Lu makanin apa sih am romannya sampai meringis-meringis? Deh. Asem banget itu romannya ya. Aduh. Tahu nih, Mang. Saya tadi nemu di bawah. Atuh saya lapar banget ini. Set deh ham, lapar memakan nasi beng apa? Mana awak kuru banget. Ya ilah ilallah gua mah ampun dah. Makan nasi ada lauknya, Mang. Emak gua masak. Seh. Sian men. Itu ngomong-ngomong lu ngeliat si Mbet ora? Oh iya, Mang, ngomong-ngomong soal Bang Embet ya. Sekarang mah kasihan banget dia. Udah melding baik. Hah? Melding baik? Bener murun apa kata tetangga gua ya? Iya, Mang. Kita lagi ngeliat status paceboknya ngegalau baik. Sian banget ya. Mana masih muda. Pada berantem kali ham dia sama bininya ya. Iya kali, Mang, berantem dia sama bininya. Lah saya dia udah tahu. Lah urup deh mah ham, berantem be sama bininya ge. Orang awaknya gede doang, nyari duitnya mah culas. Si Mbet mah. Mang, Mang. No, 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 Mang Embet, no. Bet, mau kemana lo? Wah, iya bener hamono dia meleding baik geneng. Tuh kan Mang bener. No, udah meleding baik. Mana bobot tambang baik. Jangan-jangan dia mau gantung diri itu. Ah, mau nyanjang kambing kali ham. Ya udah Ge, kita liatin dulu nih. Iya. Tuh kan tuh, talinya udah keponin be tuh. Orang segini banyaknya orang yang peduli pisan sama gua. Emang enakan banget apa orang punya beras. Nggak, ditangisin anak. Ini marah-marah baik. Pusing banget hidup kalau begini dah. Wah, orang beres ini mah. Udah ayo, Ham. Ayo, ayo, ayo. Wah, istighfar buat astagfirullahaladzim. Apa baik, bertahan, bersabar. Oh, ingat anak bini lu di rumah, ngomong. Deh, jadi apa baik lu? Nyebut, nyebut. But, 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 but. Ya Allah, Mang, inget yang di rumah, Mang. Ono anak pada kudis-kudis banget. Inna Allah kama sobirin, Mang. Sabar, Bet. Sabar. Hidup mah emang penuh cobaan. Sabar, Bet. Nyebut, Mang. Ih, salah. Ih, pada ngapa sih lu? Siapa yang membunuh diri sih? Orang gua lagi bikin ayunan. Tuh, lihat tuh. Ayo mau gantung diri. Tapi yang mau ngejar ayunan, syukur lu. Mampus lu.